Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр аҟынтәи ацәыргақәҵахь ишьҭуп ҳтәыла ӡыра зго 20-ҩык атуризм аусзуҩцәа, аԥсуа туроператорцәа, ахәаахәҭра агылхратә палата ахаҭарнакцәа. Зымҽхак ҭбаау ацәыргақәҵа МИД иаднаԥхьалоит аҭааҩцәа рацәаҩны, еиуеиԥшым атәылақәа рҿынтә аинвесторцәа. Ацәыргақәҵа МИД алшара анаҭоит уи иалахәу аҳәаанырцәынтәи аиҿкаарақәеи ҳтәылеи рыбжьара атуризмтә бизнес абжьаҵара. Хаҭала, адҵаҿы Аԥсны ахьӡала ицәыргахоит Афон Ҿыцтәи аҳаԥы акомплекс, Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа уҳәа Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа ртәы аазырԥшуа абуклетқәа. Туроператорцәа еизаны ихнеиуа иалацәажәоит, рнапы ақьаадқәа рҿы иаҵарҩуеит. Убри аамышьҭахь абрахь иаарышьҭуеит атуроператорцәа, атурагентцәа абра иҳамоу дара рхала ирбаратәы. Уажә иааиуа акурорт сезон азы ауааԥсыра абрахь иаарышьҭуа азаҳа. Жәларбжьаратәи ацәыргақәҵаҿы Аԥсны атәы зҳәо аҭӡы ацентр агәаны аҭыԥ азалхуп. Сынтәа иаарту апавилион аарԥшуп Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу аколоннада асахьала. Ҵыԥх уи аарԥшын Гагра ақалақь аҿы иҟоу аколоннада ала. Москва имҩаԥысло МИД захьӡу ацәыргақәҵаҟны заҵәык ауп ҳара ҳтәыла аҳәынҭқарра ахьӡала ахы алархәра ахьалыршахо. Егьырҭ ацәыргақәҵақәа рҟны аԥсуа туроператорцәа рыхьӡала ауп ҳашцәрыҵло, иҳәеит Автандил Гарцкиа. Ацәыргақәҵа алҵшәақәа ирзааҭгылахоит анаҩс Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрраҿы. Ари атема инацҵауа иазгәаҭатәуп Аԥсны ишыҟоу атурфирмақәа 100 рҿынӡа. Урҭ ҳара аус рыдаҳулоит, иҳәеит Автандил Гарцкиа. Иара иазгәеиҭеит иахьазы аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рхыԥхьаӡара 500-ҩык рҿынӡа ишынаӡо. Уажәазы 5 шықәса аус зухьоу аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа рдырра иаздырҳауеит рзанааҭ аганахьала, анаҩс урҭ рзы аттестациа мҩаԥгахоит. Аттестациа аамышьҭахь ираҳҭоит акатегориа. Уажәраанӡа акатегориа рымаӡамызт, рызегьы еиҟран. Актәи акатегориа иаҳҭоит, егьи аҩбатәи акатегориа иаҳҭоит. Уи аамышьҭахь абри ҳара ианаҳҵоит, компиутер аҿы инаҳгоит, интернет аҿы ауаа ирбаратәы. Абри ҳара шаҵа-шаҵала ҳаҿуп, шықәсык, ҩышықәса, хышықәсала, хышықәсала абри ҳус наҳагӡар ҳҭахуп. Иара убасгьы Автандил Гарцкиа иазгәеиҭеит иааиуа аԥхынра аҽазыҟаҵара ишаҿу, сынтәа изыԥшу аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара миллионки бжаки рҟынӡа инаӡар шалшо. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.